Երեք օր մնաց։ Երեք օրէն 2025ը պիտի անցնի եւ երթայ, եւ պիտի մտնենք 2026։ Սիրէք կամ չսիրէք, կ'ուզէք կամ չէք ուզեր, երեք օրէն 2026 պիտի հասնինք։ Եւ ասիկա կը ցուցնէ, թէ ինչպէս ամէն բան արագ-արագ կը սահի, կ'երթայ, կ'անցնի։ Եւ մենք չենք կրնար կեցնել ժամանակը։ Ամէն բան անցնողական է, բայց մէկ բան կայ, որ չ'անցնիր, ան ալ Աստուծոյ խօսքն է։ Եւ Աստուծոյ խօսքին վրայ հիմնուած անձն է, որ կրնայ յոյս ունենալ, որովհետեւ իր կեանքը կապուած է Աստուծոյ խօսքին հետ, Աստուծոյ խօսքին տուած բարի լուրին, փրկութեան ծրագրին, որ ընդունած է եւ Քրիստոս որպէս իր Տէր եւ Փրկիչ ունի, եւ գիտէ, որ Աստուծոյ խօսքը որ չ'անցնիր, իր կեանքն ալ պիտի չանցնի, յաւիտենական կեանք մեզի խոստացուած է երկինքը։ Այս է ուրախանալի մասը Նոր տարուան մէջ, որ ամէն տարի որ կ'անցնի, կը նշանակէ, թէ ալ աւելի կը մօտենանք այդ յաւիտենական կեանքին, որ Աստուած մեզի պատրաստած է բոլոր անոնց, որ Յիսուս Քրիստոսի կը հաւատան եւ փրկուած են իրենց մեղքերէն լուացուած անոր սուրբ արիւնովը։ Անցեալ կիրակի Ծնունդի պատգամի մէջ Մարիամի մասին խօսեցանք եւ հրեշտակ երբ որ եկաւ Մարիամի մօտեցաւ, ըսաւ. «Դուն կիներու մէջ օրհնուած ես»։ Եւ խօսեցանք, թէ ինչպէս հաւատացեալներ, Աստուծոյ զաւակներ արդէն օրհնուած են։ Եւ ձեզի այդ պզտիկ պատմութիւնը պատմեցի, թէ ինչպէս երկինքի մէջ ծրարներ կան օրհնութիւններու, որ Աստուած պատրաստած է մեզի, բայց չենք ստանար, որովհետեւ անոր կամքը չենք կատարեր։ Եւ Աստուած առատապէս պատրաստ է մեր վրայ թափելու այդ օրհնութիւնները։ Եւ այդ նիւթին շարունակութիւնը ձեւով մը պիտի ըլլայ այս երկու պատգամներս, որ Նոր տարուայ հետ կապ ունի, եւ իմ փափաքս է, որ 2026ը այդ օրհնութեան կեանքը կարենանք ապրիլ եւ վայելել։ Ո՞վ չ'ուզեր օրհնուած կեանք ունենալ։ Իմ աղօթքս է, որ ամէնքս ունենանք։ Միայն թէ մէկը, որ նորմալ չի մտածեր, անի է, որ կ'ըսէ. «Ես այսօր կ'ուզեմ տխուր ըլլալ, բոլոր 2026ը կ'ուզեմ տխուր անցնի ինծի համար»։ Այդպիսի բան չկայ։ Ամէն մարդ կ'ուզէ օրհնուած կեանք, ուրախ կեանք ունենալ, լեցուն կեանք մը, նշանակալից կեանք մը ունենալ եւ իրենց օրերը պարապ չանցնել եւ այսպէս օդէն կախուած կեանք մը չապրիլ։ Եւ այսօրուայ պատգամս, որ կապ ունի Սաղմոս 1-ին հետ, մեզի կու տայ գաղտնիքը, թէ ինչպէս շարունակաբար կրնանք այս օրհնուած կեանքը ապրիլ ամէն օր, ամէն օր։ Եւ Աստուած գաղտնիքը կու տայ, թէ ինչպէս մէկը երանելի կեանք մը կրնայ ապրիլ։ Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ երանելի, անգլերէնի մէջ կ'ըսէ blessed, օրհնուած։ Եւ երկուքին միացումը կրնայ մեզի ուրախ գաղափարը տալ, ուրախ կեանք մը ապրիլ։ Եւ անշուշտ ասիկա շատ փորձած ենք, որ մեր տարուան առաջին օրուայ որոշումներէն կախեալ չէ, որովհետեւ 365-րդ օրը որ կը հասնինք, այդ տարուան որոշումներէն մէկը կամ երկուն հազիւ կրնանք կատարել։ Ուրեմն շատ յստակ է, որ մեր այս ուրախ կամ օրհնուած կեանքը վայելելը ամէն օր երբեք կապուած չէ մեր որոշումներէն, որոնք մեր կեանքերուն համար կ'ընենք, որոնք շատ անգամ կ'ըլլան մարմնաւոր պէտքերու հետ կապուած։ Եւ Սաղմոս 1-ը աւելի խորունկ կ'երթայ, կ'ըսէ. «Երանելի է այն մարդը, ուրախ է այն մարդը», եւ հոն տեղը մեզի Աստուծոյ դեղագիրը կու տայ այդ ուրախ կեանքը ապրելու, այդ օրհնուած կեանքը վայելելու։ Մինչ կը սերտենք Սաղմոս 1-ը, պիտի տեսնենք, որ մեր օրհնուած կեանք ապրիլը, ունենալը կապ ունի մեր ապրելակերպին հետ, թէ մենք ինչպէս կ'ապրինք եւ ինչ ընտրութիւններ կ'ընենք մեր կեանքերուն համար։ եւ որ անձերուն հետ կապ կ'ունենանք, ինչ տեսակի անձերու հետ մենք կ'ապրինք եւ ինչ տեսակի անձեր ենք։ Եւ Աստուծոյ տեսանկիւնէն երկու տեսակի մարդիկ կան, այս Սաղմոսի մէջ կը հանդիպինք անոնց, որովհետեւ աշխարհի մէջ միայն երկու տեսակ մարդ կայ, առաջինը արդարներն են եւ երկրորդը ամբարիշտները։ Եւ աշխարհի մէջ ամէն անձ որ կայ, այս երկուքէն մէկու մէջ կ'իյնայ, կամ արդար կեանք կ'ապրիս, կամ ամբարիշտ կեանք կ'ապրիս, եւ մէջտեղը տեղ մը չի կայ, կէս ու կէս չի կայ, այդպիսի կեանք գոյութիւն չունի, կամ Աստուծոյ ուզածին պէս արդարութեան մէջ, կամ Աստուծմէ հեռու ամբարիշտ կեանք մը կ'ապրինք։ Եւ այս Սաղմոս 1-ի մէջ կ'ըսէ. «Արդարը, որ կ'ապրի, ինչպէս որ պէտք է ապրի», դեղագիրը, որ մեզի քիչ վերջը պիտի ներկայացնեմ, իր կեանքը ուրախ է։ Եւ անշուշտ իր օրհնուած կեանքը, որ շարունակական կեանք մը կը դառնայ, իր ապրելակերպը կը դառնայ, նաեւ հոն կը ցուցնէ, թէ այդ կեանքին վերջաւորութիւնը ինչպիսի վիճակ մը կը ստանայ, ինչ կը պատահի անձի մը, որ օրհնուած կեանք կ'ապրի ամէն ատեն։ Անոր համար կ'ուզեմ, որ 2026-ը բոլորիս համար օրհնուած կեանք մը ըլլայ։ Եւ ատոր համար պէտք է ուշադիր ըլլանք այս Սաղմոսին խօսքերուն։ Կ'ուզեմ առաջին երեք համարները կարդալ, որ կ'ըսէ. «Երանելի է այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդի մէջ չի քալեր ու մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր, հապա անոր հաճութիւնը Աստուծոյ օրէնքին մէջ է, եւ ցորեկ ու գիշեր անոր օրէնքին վրայ կը մտածէ։ Անիկա ջուրի ճամբաները տնկուած ծառի պէս պիտի ըլլայ, որ իր ժամանակին իր պտուղը պիտի տայ ու անոր տերեւը պիտի չթափի, եւ ինչ բան որ ընէ, պիտի ի՞նչ, յաջողի»։ Ո՞վ այստեղ չ'ուզեր յաջող ըլլալ։ Ո՞վ չ'ուզեր յաջող կեանք ապրիլ։ Ահաւասիկ մեր առջեւը դեղագիրը կը դրուի, եւ ասկէ մի քանի խորհուրդներ կ'ուզեմ ձեզ հետ բաժնեկցիլ։ Այսօր գոնէ երկու հատին վրայէն անցնինք, տեսնելու թէ ինչպէս կարելի է այս յաջող կեանքը ունենալ, եւ յաջող կեանքը անպայման ըսել չէ թէ ամէն բան ունենալ, այլ ուրախ կեանք մը, օրհնուած կեանք մը ունենալն է, ինչպէս համարները մեզի կը ներկայացնեն։ Առաջին բանը, կէտը, որ շատ յստակ այս Սաղմոսի մէջ, այն է, որ կարելի է ուրախ կեանք ունենալ։ Այսօր մարդիկ, երբ որ խօսիս իրենց հետ, շատերը յոյսերնին կտրած են, որ այս աշխարհի վրայ անկարելի է ուրախ կեանք ունենալ։ Եւ շատ յստակ է, Սուրբ Գիրքը մենք որ կարդանք, կը տեսնենք ինչու մէկը այդպիսի վիճակի կրնայ մատնուիլ, որովհետեւ օրհնուած ըլլալը, ուրախ կեանք ըլլալը կապ ունի Աստուծոյ հետ յարաբերութիւն ունենալէն։ Եթէ իրապէս մէկը այս կեանքէն համ պիտի առնէ, ըսենք, կամ լեցուն կեանք պիտի ապրի, գոհացում պիտի ստանայ կեանքէն, պէտք է իր կապը ամենաառաջ Աստուծոյ հետ հաստատէ։ Եւ ատիկա միայն կ'ըլլայ, երբ որ անձ մը Յիսուս Քրիստոսի կը նուիրէ իր անձը եւ կ'ընդունի Յիսուս Քրիստոս որպէս իր Տէրը եւ Փրկիչը, մեղքերը խոստովանելով, մեղքերու թողութիւնը ստանալով եւ անկէ վերջ հետեւելով Քրիստոսի քայլերուն։ Եւ ասիկա շատ յստակ կ'ընէ, որ կեանքի ուրախութիւնը, օրհնուած կեանք ապրիլը ոչ մէկ կապ ունի կեանքի պարագաներէն, կեանքի վիճակներէն։ Եւ փնտռելով ալ չես գտներ այս մէկը։ Այսօր մարդիկ շատ մը տեղեր ուրախութիւն կը փնտռեն, բայց զուարճութիւն կը գտնեն, եւ այդ զուարճութիւնը, որ ժամանակաւոր է, հազիւ որ անցնի, ետ տխուր են, ետ նեղուած են, ետ կ'երթան իրենց վիճակին, որմէ կ'ուզէին ձերբազատուիլ։ Եւ այստեղը հետաքրքրական է, որ ըսի թէ դեղագիրն է օրհնուած կեանքի, մեզի կ'ըսէ թէ եթէ օրհնուած կեանքեր պիտի ապրինք, բաներ կայ, որ պէտք է ընենք, եւ բաներ կայ, որ պէտք չէ ընենք։ Եւ այս բոլորին հետ կապուած է, որ մեր օրհնութիւնները կը ստանանք, եւ այս ընելու եւ չընելու հետ է, որ անոր օգուտները մեզի կու գան, այդ ընտրութիւնները, որ կ'ընենք եւ չենք ըներ, անկէ է, որ այդ օգուտները կը ստանանք, օրհնութեան օգուտները, անգլերէնով side benefit կ'ըսեն, այսինքն հետը կու գայ, պարզապէս մենք Աստուծոյ խօսքը մտիկ ընելով է, որ մեզի այս բոլորը արդէն պատրաստ են, ինչպէս անցեալ կիրակի ալ ըսի, մենք արդէն օրհնուած ենք Քրիստոսի մէջ, համարները չեմ ուզեր նորէն կրկնել, պարզապէս մեր ընտրութիւններն են, որ կ'որոշեն, թէ այս օրհնուած կեանքը պիտի կարենանք վայելել, թէ ոչ։ Եւ անշուշտ այս աշխարհը երբեք չի կրնար մեզի այդ մէկը տալ, որովհետեւ երբ կը նայինք մեր շուրջը, կը տեսնենք ցաւ, շուարած վիճակ, կասկածներ, տխրութիւն, եւ այս աշխարհը միակ ատիկա կրնայ մեզի հրամցնել, որովհետեւ այս աշխարհը եւ իր սիստեմը երբեք Աստուծոյ չ'ընդունիր, երբեք Աստուծոյ հետ կապուած չէ, Աստուծոյ խօսքին վրայ հաստատուած չէ, եւ ատոր համար է, որ չի կրնար մեզի ոչ մէկ բան տալ, որ կրնայ ուրախութիւն պատճառել։ Ոչ մէկը գիտէ ապագան, եւ եթէ աշխարհի աչքերով դիտելու ըլլայինք այսօր, այս առտու ելայ եւ քիչ մը կանուխ արթնցած էի, լուրերուն վրայ արդէն նոր պատերազմ մը սկսած էր։ Ուրիշ, եւ մի քանի օր առաջ ուրիշ տեղ մը, Կամբոդիա, ինչ են, անոնք կեցան, բայց կը տեսնենք, որ այս աշխարհը ոչ մէկ բան կը խոստանայ մեզի, ոչ մէկ լաւութիւն կը խոստանայ։ Եւ բան մը սխալ կայ այս աշխարհի մէջը։ Եւ ատիկա մէկը չի գիտեր ինչպէս շտկէ, բացի անոնք, որ Աստուծոյ խօսքը կը կարդան եւ Աստուծոյ խօսքին ուզածներով կը շարժին։ Եւ այս Սաղմոսը մեզի կը վստահեցնէ, որ իրականութեան մէջ կարելի է այս երանելի կեանքը, օրհնուած, ուրախ կեանքը ունենալ, երբ որ Աստուծոյ ուզածին պէս կ'ապրին։ Այո, աշխարհը մեզի հաճոյքներ կը ներկայացնէ, ժամանակաւոր զուարճութիւններ, բայց ճշմարիտ ուրախութիւնը, եթէ պիտի իրապէս խորունկ երթանք եւ նայինք, ճշմարիտ խաղաղութիւնը միայն կը գտնուի Տէրոջը մէջ ըլլալով։ Երկրորդ ճշմարտութիւնը, որ այս Սաղմոսի մէջ կը տեսնենք, ընդհանրապէս դրական բաներ մեզի կ'ըսեն, երբ որ կ'ըսեն, թէ կ'ուզես եթէ լաւ ըլլալ, պէտք է ասի ընես, ասի ընես, ասի ընես։ Հոստեղ այս համար Սաղմոսը հակառակը կը սկսի։ Այս բաները մի՛ ըներ, կ'ըսէ։ Այս բաները մի՛ ըներ եւ պիտի օրհնուած կեանք ունենաս։ Եւ կը սկսի, Սաղմոսը կ'ըսէ. «Երանի այն մարդուն, որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր, մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր»։ Կը տեսնէք ժխտականը։ Չի, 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 չի։ Եւ չիովն է, որ մեզի պիտի այս ուրախութիւնը տայ։ Եթէ ուշադրութիւն ըրիք, քալելով կը սկսի, քալելով ամբարիշտներուն ճամբուն մէջ կը քալէ, յետոյ կ'ըսէ, մեղաւորներուն ճամբուն մէջ կը կենայ, նախ կը քալէր կոր, երբ որ կը քալես, շատ աւելի դիւրին է ճամբադ փոխես։ Երբ որ կը կենաս, քիչ մը կը դժուարանայ։ Եւ անկէ վերջը կ'ըսէ, ծաղր ընողներուն նստած տեղը նստիր։ Անգամ որ նստիս, ելլելը շատ աւելի կը դժուարանայ։ Հիմա ի՞նչ կը պատահի արդեօք այստեղ։ Կ'ըսէ, ամբարիշտներուն ճամբաներուն մէջ, խորհուրդի մէջ չի քալեր։ Այսինքն, աշխարհի խորհուրդներով չզբաղիր եւ մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար, մեղաւորներուն ըրածները կը սկսի ընել։ Եւ անկէ վերջը, երբ որ կը նստի, այդ կը նշանակէ, թէ այլեւս անոնց հետ հանգիստ կը զգայ, հաղորդակցութիւն կը ստեղծէ։ Ինչ որ սկսաւ պատահական հանդիպումէն ամբարիշտին, կը տեսնենք, որ վերջաւորութեան ծաղր ընողներուն հետ կը վերջանայ։ Ամբարիշտներուն խորհուրդը այն է, որ բարոյական անկայունութիւն, բարոյական անկայուն վիճակներու մէջ չեն անցնիլ։ Երբ որ տեղի կու տաս անտեղերը երթալու, յաջորդ բանը որ կը պատահի, մեղաւորներուն ճամբուն մէջ կը սկսիս կենալ։ Այս ամբարիշտներուն խորհուրդը, խորհուրդ բառը արդէն կ'ըսէ, ինքնին կը բացատրէ, թէ գաղափարներու մասին է որ կը խօսի։ Գաղափարներ, որ աստուածային չեն։ Երբ որ աշխարհի գաղափարները, խորհուրդները, միտքերը կը սկսինք ընդունիլ, անոնց մէջէն անցնիլ, կարդալ, սերտել, խօսակցիլ, այդ դուռը կը բանանք, որմէ վերջը մեղաւորներուն տեղը, ճամբուն մէջ կը կենանք, կը սկսինք մեղաւորներուն ճամբուն մէջ կենալ։ Եւ ատիկա ապրելակերպն է, մեղաւոր ապրելակերպ կը սկսինք ունենալ։ Եւ ծաղր ընողներուն մասին որ կը խօսի, նստած տեղը, անշուշտ կը խօսի մօտիկ յարաբերութիւն ստեղծել ծաղր ընողներուն հետ։ Ո՞վ են այս ծաղր ընողները։ Անոնք, որ ամբողջութեամբ Աստուծոյ կը մերժեն, Աստուծոյ գաղափարները, Աստուծոյ միտքը, Աստուծոյ խօսքը կը մերժեն։ Եւ այսպէս կը սկսի՝ խորհելով, յետոյ վարմունքով, անկէ վերջը պատկանելիութեամբ։ Աշխարհային իմաստութիւնը կ'առաջնորդէ աշխարհային ապրելակերպի եւ վերջաւորութիւնը կը վերջանայ աշխարհային հաղորդակցութեան մէջ, ուր կը նստինք ծաղր ընողներուն հետ։ Մէկ բան յստակ թող ըլլայ, որ Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ՝ աս բաներէն հեռու պէտք է կենանք։ Եւ ինչ որ չենք ըներ, անոնք է որ մեզի օրհնութեան պիտի առաջնորդեն։ Անոնք որ օրհնուած կեանք կ'ուզեն ապրիլ, այս բոլորէն ետ պէտք է կենան։ Կարգ մը անձերէ հեռու մնան, միտքերէ, գաղափարներէ զգուշանան եւ անոնք որ Աստուծոյ խօսքը ծաղր կ'ընեն, անոնց հետ երբեք ժամանակ չանցնել։ Եթէ մենք 2026-ը կ'ուզենք օրհնուած երանելի կեանք մը ունենալ, պէտք է որոշենք, որ պիտի փնտռենք Աստուած եւ անոր ճամբաները։ Եւ գիտցած ըլլանք, որ ամէն մէկ դարձուածքին սատանային պիտի հանդիպինք, որովհետեւ սատանան պիտի չի սիրէ աս մէկը, երբ Աստուծոյ կամքը կը փնտռենք, Աստուծոյ ուզածը կ'ուզենք ընել, կը հեռանանք այդ բոլորէն, որ հոս յիշուեցաւ երեք անձերէն։ Եւ սատանան մէկ ձեւ որ կը գործածէ այս է, որ մեզի կը պատէ անձերով, որոնք մեր ճամբայէն պիտի շեղեցնեն։ Կը հանդիպինք անձերու, որոնց հետ մեզի կը ստիպէ կենալ եւ անկէ վերջ նստիլ։ Եւ վտանգաւոր մասը այս է։ Այս անձիկը, որ սատանան մեր կեանքերու մէջ կը բերէ, շատ անուշ մարդիկ են։ Եթէ բարեկամ պիտի ընտրենք, պիտի ըսենք, ասիկա լաւ բարեկամ կրնայ ըլլալ։ Բայց դժուարութիւնն այն է, որ Աստուծոյ վախը մէջերնին չկայ։ Երբեք աստուածային սկզբունքներ չկայ իրենց կեանքերուն մէջ։ Այդ հաւատքը, որ մենք ունինք Քրիստոսի վրայ, ի՞նչ կ'ընեն, կ'ըսէ, կը ծաղրեն, կը ծաղրեն այս անձիկը։ Եւ այս անձիկը, որ մեր կեանքերուն մէջ կու գան, գիտցած ըլլանք, որ թիշերթ մը պիտի չհագուին, որ պիտի ըսէ, ես սատանային հետ կ'աշխատիմ, կամ ալ պիտի չըսէ, որ եկուր միասին դժոխք երթանք։ Այս անձիկը շատ ազնիւ մարդիկ պիտի ըլլան եւ մեզի պիտի փորձեն մեր ճամբայէն շեղեցնել։ Գիտէք, մեղքը հանդարտ չի կենար։ Միշտ կը շարժի իր շուրջը եղողներուն կառավարելու։ Կը սկսի պարզ հանդիպումով մը։ Յետոյ աւելի մօտիկութիւն կը ստեղծուի, անկէ վերջը յարաբերութեան կը դառնայ։ Եւ վերջաւորութիւնը այն կ'ըլլայ, որ չարը այլեւս բացէն կը սկսի գործել այդ անձին մէջը։ Այն ճոքերուն մասին, երբ որ մէկը աղտոտ ճոք մը պատմէր, առաջ մեզի տգեղ կու գար, հիմա կը սկսինք խնդալ այդ ճոքերուն։ Կը սկսինք զիջիլ այն արժէքներէն, որ մեզի համար շատ կարեւոր էին ժամանակին, աստուածային արժէքներ, եւ այն բաները, որ մեզի անցեալին կը նեղէին, այլեւս չեն նեղեր։ Հիմա մէկը պիտի ըսէ, ինչպէ՞ս պիտի հասնինք աշխարհի մարդոց, եթէ աշխարհի մարդոց հետ չենք կրնար քալել, անոնց հետ չենք կրնար նստիլ, կենալ անոնց հետ։ Լաւ հարցում մը։ Պատասխանը ձեզի տամ։ Մենք չենք շահիր մարդիկ իրենց պէս ապրելով։ Մենք կորսուածները կը շահինք փրկուածներու պէս ապրելով։ Փրկուածները եւ կորսուածները իրարու պէս չեն ապրիր։ Եթէ դուն կորսուածներուն ապրելակերպը ընդունիս եւ քու ապրելակերպը դարձնես, որոնք Աստուծոյ չեն ճանչնար, Տէրը իրենց Տէրը չէ, ինչո՞ւ համար պիտի ուզեն ունենալ քու ունեցածդ, ինչպէ՞ս պիտի տեսնեն քու ունեցածդ, հոգեւոր կեանքդ ուրտեղէ՞ն պիտի երեւի։ Եթէ քու կեանքդ իրենց կեանքերուն պէս է, ինչո՞ւ համար Յիսուսը պիտի ուզեն, ի՞նչ տարբերութիւն պիտի ըլլայ իրենց համար։ Վստահ եմ, որ այս խօսքը լսած էք, մենք աշխարհի մէջ ենք, բայց աշխարհէն չենք, համար մըն ալ կայ։ Եւ մենք, սիրելիներ, մեր չափանիշները պակսեցնելով, զիջելով, մեր արժէքները զիջելով, չենք կրնար մարդոց Աստուծոյ համար շահիլ։ Եւ անշուշտ աս խօսքն ալ լսած էք, ասով պիտի վերջացնեմ։ Լաւ է, որ մենք նաւու մէջ ենք եւ նաւով կը ճամբորդենք, բայց այն վայրկեանին, որ արտօնենք, որ ջուրը նաւու մէջ գայ, այն ատեն է, որ պիտի խորտակուինք։ Եւ այսօր այս պատգամը, հոս պիտի կենամ, մեզի շատ յստակ կ'ընէ, որ մենք կարող ենք այս օրհնեալ կեանքը ապրիլ, երբ չընենք այս բոլոր բաները, որ յիշուեցան մեզի։ Եւ պիտի շարունակենք, Տէրը կամի, գալ կիրակի ալ առաջին կիրակին է։ Կրնանք այս պատգամին նիւթին շուրջ խօսիլ եւ իմ աղօթքս է, որ օրհնուած կեանքեր ունենանք 2026 մէջ, ամէն օր ապրիլ այս օրհնուած կեանքը։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։